Oh, ka KTP nyoe. KK ka gadôh, KTP ka gadôh. Saboh rumoh ka tamita meusapat hana meurumpok lé. Ho ka. Peue kira hai masa agam jih pilée na muphom teungoh na buet. Nyoe na teupeu order teupông ngon 16 kilo tu. Tak nak jak u kantô polisi, tak peugah surang hai tajak, uroe tarek ngon pruet tubé raya. Ho ka. Ayah si agam pih ho ka. Ayah si agam, eh. Ho nyoe. Ayah si agam. Lima sagam ilée. Gak nyoe pai ku hai. Tapeugah nyoe ilée. Hana teupeu order teupông gob 16 kilo gohlom lheueh. Ayah si agam, eh. Göt, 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 ma sagam, göt, göt, göt. Alah hai ma sagam, peue karu that lé gata lé. Peue kiroh lé meunyan pih. Iron nyoe neupeugah, KK ka gadôh, KTP ka gadôh. Nyoe meunyoe tapeugah laén pih tajak u kantô polisi, keudeh teupeu neu tajiôh kantô polisi su uem uroe lôn neu sakét u pruet raya neu. Yue jak nyan lom hai lôn jak pokok jih. Alah, meu'èk nan mantong kantô Kapolsek pih jôh kon tajak ngon Salma nan dari peungon droe. Masalah jih lôn teungoh sakét, ku neu uroe cukôp tarek. Oh, hôi lé, hôi lé, hôi lé. Ingat lôn geuchik makan dan geutipèk barcode di kantô gobnyan. Nyan, barcode nyan tinggai tacok mantong. Tapi, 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 tapi. Dah beutôi neupeugah, bèk neuhak mantong iron. Beutôi, hai ma sagam, tacok bagah keunoe tinggai lôn lagèe nyan, harôh sah lé tajak keudeh kantô polsek. Nyan, ka. Beutôi. Beutôi, tinggai. Ting, tapeutôi nyan, aja tinggai taketip, nah, seret jeuet. Siat, beuh, bèk tajak saho pih. Tajak rumoh, bèk tamong kaméng, beuh. Siap, ya. Berhasil, ma sagam. Nyang beutôi neupeugah. Ya. Nyan. Nyan aplikasi jih tinggai mantong tapasoe nan. Hal nyan. Takubah ku di HP. Kapreh tak ada ka trok. Apa lo kata? Pak, peue na buet na laporan keuhilangan bunoe, Pak? Na, Pak Pol. Nyan surat kamoe, Pak Pol. Nyoe paih na surat keuhilangan, Pak, nyoe. Peue aci nicek nyoe taruh droeneuh? Oh, göt, Pak Pol. Ci tacek ma sagam. Peue nyoe dah katanya? Ka beutôi nyoe, Ibu, Pak. Nyoe nyan, Pak. Ah, beutôi, Pak Pol. Terima kasih, Pak Pol. Ya, sama-sama, Pak. Terima kasih banyak, Pak. Siap, Pak Pol. Bagah cit proses jih ma sagam, ah? Takalon na patéh gata, nyan. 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 Beutôi dah katanya? Beutôi, beutôi, ya, beutôi. Ya. Beutôi. Ha, jadi mantap that kah, mantap that ma sagam. Cukup bereh. Nyan hai ma sagam. Bèk tuwoe, peugah bak cara mandum supaya mangat jiteupeue hana payah lé tapeugah beurita keuhilangan di kantô polsek. Beutôi, ya. Ya, peugah mandum. Bereh that. Hana payah jak kantô lé. Cukup ngon aplikasi nyan mantong taisi mandum nyan ka bereh. Mantap ma sagam. Saya sangat apresiasi dengan ada barcode. Apabila ada kejadian kehilangan, tidak perlu lagi datang ke kantor polisi, cukup di rumah saja, sangat terbantu dengan adanya barcode dari Polsek Matang Kuli. Jadi kita dari pihak Polsek Matang Kuli membuat sebuah link sederhana yang harapannya bisa membantu mempermudah masyarakat dalam membuat laporan kehilangan. Ini semua sesuai dengan perintah Bapak Kapolres Aceh Utara, Bapak AKBP Deden Heksa Putra, S.SIK, yang mana beliau memerintahkan kepada kami semua untuk berupaya berinovasi demi mempermudah pelayanan kepada masyarakat. Ini juga sesuai dengan visi daripada Bapak Kapolri, yaitu presisi, prediktif, responsibilitas, transparansi, berkeadilan, yang mana di sini mempermudah pelayanan masyarakat, membuat pelayanan masyarakat dari pihak kepolisian lebih terintegrasi, lebih mudah, lebih cepat, dan modern.